Chicos, ¿no saben qué pasó? Nosotros dos, queríamos abrir esto y además lo hicimos nuestra propia mano, o sea, no cortamos ni un cuchillo, o sea, ni con el cuchillo ni nada. Y miren, descubrimos que tiene como un coso que esto debería que es como de la espuma, que trae la espuma hasta acá, hasta el coso, y también que tiene una bolita de cristal que es la que hace ruido. Y bueno, le presentamos a Vittorio el Pro y a Mateo. Dale, acercar al Mewin. No sé por qué tengo amigos así. Así se hace el Mewin, mira. Bueno, ya sé que hace un año que no te grabo videos, pero bueno, después voy a subir más videos.